Ütük gününden sahasır informasyonu biri günüskü taharıtın körüğüt, studiyağa İvan Yakovlev'le libin bastan sürün sonundan bilsin. Bu yıl Rusya'ya gırjdanskaya aviyatsiya terlifte süs silah eti belli datanı körsü sahasır gerkek ketirahinleri ütüktarap. Республикадағы қарақ балығы атаулыстары күтті қол бұғын ағам састал жоңғы кәкке көмінің ұрылылыр. Күхіңі кәмге ұнақ үйте атшан, оңырын тәхарачылар бұрығы үйтінен астылылар. Бұ тұхынан сейілі білсін. Бүгін 90-ні хүрбі алты күнігер мәң қаңалас майатығар олары жи ұмайын әрірден ехтінләрі кірбіт. 4 минутенен бәхарны сұлыс бөліхеттері тейбіттерігер жи ұмайын үрді сұлы бұд. Әбейтін бұтарған тымны болан бәхары ұмылар ачыларға кәкке күчіме ғайы өз кәппіт. Қомайоқ үхін үз кейі өлі күн болулар. Білген тақсыбыт бұхылан біршинетін бұхарар прокурор бәрі беркеті сағаланына. Ол түмігінен от тұқтан бар бұтын етені бұруйдағы бұхарықтыра. Олуны 9 күнігер Россияға гражданскай авиация тәрілібіте сүй сылын туалар. Бәлі түгені көрсе бүгін Гришуков атынан Джокускайдағы авиация техническай училищатығар бұ салаға түбігір бүт бәтерәнлері күтті көрсі хүй боллам. Салғын транспарын бошота үләттірі гражданскай авиация сайдыдығар сүнкен кылаттарын келлер сібіт. Үтік жон курсанларға үләлән аспыт кемнерін ақтан сананы астылар, опыттарын үләхінділер. Сүбе сорғу берділер. Кенелер орталырғар саха бастығы пилоттарыттан бір дәстері 1904-дан 5 сылаққа Японияны күтті сәрі күттілаға социалистическай үлі герои Валерий Кузьмин итіләчілері әме балылар. Санаттаққа бұйыл сахасыргер гражданскай авиация бар болбыта 9-ан ағыз сыла. Аны 2 сылынан сүй сылақ үбілуі білет еқпет. Оттан бастығы көтір ал Джокускай үрдінен 1905 сылаққа 6-ні ағыз күнігер көппіті. Bu veteranlar bir yerine üst kölüne. Ola da bollarına kiniler bu kıratta bir hensil ülele bitenler aviyatiyaga. Yani oğlar bu bollarına vakti basta kurslar bu ikiz kurslar bu beş kölüne. Hakahirin aviyatlar bollarlar. Anı üst kölüne attan yaraktırım veteran lütçük, teknik, mekanik, privarist, onunla pirvaskola hettir bollan. Rusya bütün var hediye var diye tarkan ektirer. Көлігенелер сетімнегілері жанатты қаға бүйінгі көрсігіне. Республикадағы қарақ балығаты ұлыстары күтті қол бұғын ағам састар жоңға кәкке көмені оңырыр. Алты онларын аспыт, мәңі қаңалысы лоқта оқтырын бұ күндерге әмтәтілер. Ұлыстан опсая 35 кейі сұруйтар бұтыттан үгістерін әмтәтілер, әбі әмі тому анатылар, сұрақтырға операция оңырдылар. Маңы көмені қарақ балығаты аспыт сылтан сағылан ұйтар. Мен қаңаластан бағаға 35 кейі талылан кәлін әпірәйеленілер. Әпірәйе бары әтенге аста катаракта әпірәсетін оңырды бұд, барыларығар құрсталік ұқты бұд. Көрілері үчігей бүгін, оң ағыз кейі 35 кейіттен бүгін 2 қарықтары әпірәсия баралар, атыттар жәлерігер бүгін аянылылар. Барыта әтенге аста. Усалданға үрін ағы оңырын тәхарар мүрі аз дейін бөдің тәрілті күхіңі кәмге үйт барығығыттан йогурт, суарат, үйоттақ, үйт әгәлгетін оңырын тәхарын нәхіленені қатшыр. Барығығы үйттерін қантан ұлаларын, оны қайдақ сұрайын астыларын аялмалы көтін білісті. Кәнекі кесілгі мүрі аз тәрілті үйт ағаян тұрар кемегер барығы Онуақа аспыт сылақсын жетігер дұға әстіваде министер істівететтен бұрығы күйіт атылағылы бұт нөші атығар толу көкбіттар. Месіл қосқа өз мүшкені көрілден көмілігін, сұқо үйіт атылағытын оны аянын төлібірін өз мүшкені алан, ағығын бұрығынға дұлы тие төлінерді. Бігі тәрілді көрдік үрін астасшы қағайстываларға төхі күш боларден сыналы бұды. Бұрығы күйттен оғылан тақсыбыт продукция амтынығар, қатыстығатығар, үні құйттен тоқ тұрытыта соқ. Анал технологиянан қасы мәкірдегі ағырын үрің ағын оран тағаралар. Күйімі түгір сұқой үйтін астығы бөт. Тоқ абер жүркінен, онына сәлінайынан. Сәлінайынан үйт оғыра ұт, сұрайын мұт, абер жүркінен сұрат, йогурт, кефирін оғыра ұт. Үсін өтіндің. Системата технологиянан барар бұрда бұ Аппаратынан, мана қаған жамен зарат жері сағар. Оны кенттің сойыр, үш жаңыз тұрыр, үнтің оң көйір. Тұқыр өші бата технологияның астығы соқы үйі бүдіп. Оттан тірілті продукциятын жүгіз кайынан, аллара бәстіғанын етенді ұлу сейгер нехелектерінен тарғатан атылдыр.
Ayal Mulukotin Petro Gunov Vladimir Kapırın Sakatili Bizinite Usalda. Üyeler platforma sıhırı web sigeni video onu. Manı barıtın uçutallar tabulan üst gün ustata kürak teheller. Pedagoglar hakatı onlargar 10 sette ustan süsten taqsa huyatçı, 30 sette hamandan eterinen kelbet. Kiniler anıgı teknologiyanı tuhanan üyerek karasını manı oğurlar. Üyereği sayınlarga tuhalak terehini uçutallar idelerin ürdeter institut, ühüs tögülün teriyen ıtar. Otun kürak tehige kıybıt hamanda bütün Rusya tağı tühülgeğe barıgam. Педагогтар хакатонлары 5 бастын федеральный брейка кирдагына аны дойду үйрәгән министерствәтен иһинен ытыллын сөп. Үйрәгә сәһәнә харас цифровой продуктлар оңрох тахтарын сөп окурдык. Онлайн платформа булырды, үйрәтер платформа булырды, мобильне приложение булырды. Ул бу арас виртуальный бүтәкләргә бу 3D модельләр оңрох тахтар, виртуальный хәбәр медицинага, үйрәтер әби медицинага, үйрәтер мәннек сүрәх киһи мәннек органы хәдә көстәрәген барда ырылычы көстәрәген проекттар, арас әлбәк проекттар оңроллар, үйрәгә хатуттылар, тону Algı tutallar olanı ona Respublika yürüden tırgatınlar. Sırdabıt kengebi tere bol batak, samı sürüne anıgı teknologiyanın kaçılan elbaq bilinilar ege bol bud. Хифу научный библиотекатын ағыр салаты өрімінінен итеннік олар иддам. Синергия саланы арьер белет үгенге ұстар бөлік бүт сырытта. Ан телечі арылан преподавателлер, студенттер сырдабыт аңгылы тупсағы егелек университет библиотекатыгар ағаллар. Кей қолкутык сылдан өссе әлбәғи ағыр билер сере болбудуттан Элита Петрова сүргетігі тұғылдар. Маңнығы курсқа үйеренер болан кенеге кене бастың аргыхам. Аны кәлі да компьютердірі қолбон әлбәғ информацияны түргенлік болуағам. Сымнағас олбақтырғы олырон сыннянан доғытырын күтті кепсетен ұлығам. Суфу библиотекада Улахан сырдык, она кинегата элбах болан кыракый библиотекалардагар бадан үшүгей. Инсана бар библиотека халлара студент кыргыттарга, оголорго, олаттарга бадан тухалах, тоатер кинекинлер манна каленнер бәйлере, кинегене ағаннар, бәйлегер сөптө, кайдах вопрос кэлбитин, ол вопростаргар эпетер боланнар кален ағақтарын, біліқтарын, көріқтарын сөп. Же оннанан библиотеканы саңардан өніменнен берділер, приоритет 2030 ден тос қолынан избаранын кергетен оңырдылар. Саған мебеллері тұрғырдылар, кенеге фондатын сағылатылар. Студиян айынба оғанна ұхиятшылар 2 сағылағы олырын сұрын уақтара, ағықтара бешет кектірем. Оны тағынан арас тірәйінге интерактивный панеллары қолбан көрдіріктірем. Полностью пространствотын баратын уларытты бит. Бехай персональный компьютердер барта холбанан дураллар, Wi-Fi барта холбанан дурар. Келеннер электронный агар болуктарына, а электронный агыктарын сөп, бумажный кумагы кенекене агыктарын багардактарына, кагыт болдун, кенеге болдун, бартын бегиттен боландар агыктарын сөп. Үрдүк өйрәк кыадыгар библиотека тебер сүрәгә эвдер кийне дияк сөп. Ағыр сала онын әлбәк қайысқалақ түйілгеға құбылы бұдам. Қодығылы үлінгі федеральный университет сайдарығар, үтчат науқаға қардығылырығар, жоғын суалтанақ. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Джапускай. Конфедералистер хамсаханларын бир бастакынан сырдаппыт горной луғын мытақ нәхілеген башотта қолоқтауға историк рай веретәтші Алексей Савин болар. Бұ күндерге кені көңіл тұрғырарын тұғығар албан аттақ өлінің талбыттар ден кенегетін сүрақтәділер. Историки дәлек Алексей Савин, республика конфедералистер хамсаханларын тұғынан. История өрің бәйтінетін бастакынан бәкәкі тағарбыт кейіннен болар. Кенеге аптыра, Улус кырдыга сурналыйы ха, кырайы өрете әттіте. Бұйыл ақсыныға ауан сағын топтөтті толуға. Әтті бұл отқылыға дақпеттен дәріктамы дәргім болла. Сақайры кәрбілі гражданская әрия ғана манна мия бір өретір ашылар. Қамтағынлары мия болан манна. Келейді үйзеттір, жөндір, дештаптың олар бұткенлері, ең бұл мұтаққа сабытиялар бұл бұттыр. Оттан бұйыр сылдарға, анаң өреппе, чинчебі түлеті кініге болан,
konferansiyelistler partiyaların plenumun 95 yılı gar. Onunla beyetin mübileyde asılın körse, gün sirin körbüte karakse billek. Beyi bibide kaptıklar obsenden nehelik istoriyatın tohunan materyalı xumayır bulaq bitti. Olayın bulana bu konferansiyelistler xamsağınların tohunan Alexey Nikolayevich Suruy Bututtan Onna obsenen bu hamsahan kanık ulus bu arga hangalas oluhun bardan kaptagade. Olayın onna taksibat materyalleri obsenen bardan hamoy bu pesse. Alexey Nikolayevich konfederalistler, münyaktabı diyelerin tupsaga sayılıgıttan beyetin, istereciske meşteseger boralahıgar, köhürüvgel elespite. Mena taha turoran aktan sana anturan, kinige çatır bitigar, ünler kölüğüne historiyeni verselderigar. Soltata solat edin, erellak. Алексей Николаевич, бейте краевед полорын бұхытнан дойдыну таптырды, бұл патриотика олыс тұх әлбөк үлені ғытар, оқырды көттен бұл кенегетін тақы ғытығар, үбілі әнігер ордық бұл олықтық ұтчат жон, оны кенегетігер көміл өспіте ол дағаны тұхылыр дейіні. Кенеге сүйіс әгізімпілерінен, ғорын олығын жағылтатын, Сафрон Данилапатынан декемдер тос қолатын. Talakan terilte. Ruslan çiğimize piyahanayı kahesti batın. Übülehenlerinden dağısta. Mekhaim Anduskaya Mekhuta, Mıtağ, Gornay. Jokuskayga ıtıllar sahımakka Rusya Kubağın itinen biller köstör grossmeisterdar künnete bağlahtırga master klasları teriyeller. Bağaha Boris Grachov satabılın üllestibit bollağına bugün Dmitri Kriakvin onyur albastarın kördürdü. Атақ солақ сақымачыты істі хүрбеттен тақса кейі мұхыннам, маңнық тірәйіні тоқсыны хүрбағыз күнігер дейірі ұйты ұқтырам. Етенне хүрбет оғыз жығылаға бүліз турниры тәрі ұқтыра. Наға чүгі бігі хаға республикаты жүгізгі көрек кіманнық Россия Кубаға келін хақымақ көнілірдден. Бігі өребіт, оның хамы ғылауыны өребіт бұ әдірі чөппіт. Оғылар хақымаққа хамы спорт интересіне көріңер. Mas sabahman gönüllerden bir gün yürüyüp durup bitir. Onu bu trenerler hakkıma tövbeleştiler. Sorunum olan atınan opera ona balet sudarstvını teatrı bülü bülü ğlustarınan gastrolga turunnam. Artistler bugün Nürbal Uğugar diyen sana ulağa kirbet teatr sığınatıgar turoruların gördürü ıqtıram. Salgı 90 hürbet oğuz günügar geri suntar bülü üyehe bülü ulustargar sılcar bulan nahtar. Ayar kollektiv Karmen Suyuta baleti gördürü oğa ona opera balet iskustuatı masterların galı kanserin bülük tehtirə. Bu çağızkara taksar sonu mutitin ne ketenge bulun kersi o kadiri.